Wel, ni fyw, siwmai na, a chroeso i'r wers arweinwyr Adobe Express yma. Nawr, yn y wers yma, i ni yn mynd i fod yn cwblhau dwy weithgaredd i gyd i wneud â thema Cofio'r Titanic. Tua amser yma'r flwyddyn, i ni wastad yn cofio am drychineb y Titanic, nôl mlwyddyn 1912 wrth gwrs. Nawr, yn yr weithgaredd yma, ni'n mynd i fod yn gwneud dwy her wahanol. Felly, ar gyfer yr heriau yna, bydd angen bod chi yn mynd i'r dudalen heriau. Felly, bydd eisiau bod chi wedi mewngofnodi i Adobe Express, ond hefyd, ar tab arall ar eich cyfrifiadur neu ar eich iPad, bydd eisiau bod chi hefyd wedi agor y dudalen heriau. A mae'r cyfeiriad i'r dudalen heriau lawr ar waelod y sgrîn yn sgrolio ar draws fyna nawr. Nawr, agorwch hwnna lan, bit.ly// Express Titanic 2024. Nawr, hefyd, os ych chi wedi bod yn y sesiynau yma o'r blaen, cofiwch, i ni'n licio gweld pwy sy'n ma. Felly, rhowch eich sylwadau, athrawon, rhowch eich sylwadau ar YouTube yr rhaid dwi'n gweld, dwi fel arfer yn gweld. Dwi'n meddwl allwch chi hefyd adael sylwad ar y fideo ar Twitter neu X, a bydd rhywun yn dod trwyddo. Felly, dwedwch helo, i ni gael roi'ch enw chi lan ar y sgrin, a i ni gael whoop whoop, i ni gael shout-out fach i chi. Right, nawr te, y dudalen heriau te, dewch i ni gael sôn am hwnna. O, dwi'n ngofio, cyn bod ni'n cyrraedd y dudalen heriau, mae eisiau ni sôn am reolau arweinwyr Adobe Express. Fi'n ngofio amdano y sesiynau yma nawr. Ni wedi cael brec dros y pasg, a fi'n ngofio fel i wneud e. Nawr te, yn y sesiynau yma, mae yna 3 reol. Reol gyntaf yw, os oes angen i chi fel dosbarth i oedi y fideo, yna mae croeso i chi wneud hynny. Iawn? Nawr, yn dweud hynny, mae da ni gymysgedd o ysgolion heddi sydd yn dilyn y weithgaredd ar Chromebooks, neu PCs, neu cyfrifiaduron Mac, ond hefyd mae da ni set o ysgolion sy'n ymuno gyda iPads. Felly dwi'n mynd i fod yn dangos sut i wneud y gweithgareddau yma ar y ddoi wahanol fath o ddyfais. Felly mae hwnna'n mynd i roi amser ychwanegol i chi i weithio ar eich prosiectau chi tra bod fi'n neidio draw i'r ddyfais arall. Ond, os mae hwnna dal yn mynd yn rhy gyflym, cofiwch allwch chi oedi y fideo. Yr ail reol, yr un pwysica yn y marn ni, yw bod gwobrau am ddim ar gael i bob un ohonoch chi sy'n cwblhau y gweithgareddau yma heddi. Nawr, mwyn derbyn y gwobrau, mae rhaid bod eich athrawon chi wedi cofrestru ar y sesiwn, nid just chwarae'r fideo ar YouTube yn unig, mae eisiau bod chi wedi cofrestru. Mae dolen i gofrestru o dan y fideo yma ar YouTube, a na i bopo fel lan ar y sgrin i chi right nawr, tra bod fi'n clebran. Felly, os chi heb gofrestru ar gyfer y sesiwn heddi, dyma fe fan hyn, iawn. Cofrestrwch ar gyfer y sesiwn heddi, oherwydd ar ôl y sesiwn, bydd e-bost yn eich cyrraedd chi, le gallwch chi roi gwybod faint o dosbarth sydd wedi cwblhau'r heriau, ac yna bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim i'ch ysgol chi. Gwych, yna fe. A wedyn y trydydd reol yw, ar yr un ffurflen, bydd athrawon yn chi nodi os oes unrhyw arweinwyr Adobe gyda chi yn yr ysgol. Nawr, beth yw arweinwyr Adobe? Wel, arweinwyr Adobe yw disgyblion sy'n mynd ar sgiliau chi'n dysgu ar y sesiwn yma gyda fi heddi, ac yna'n mynd a dysgu'r un sgiliau yna, naill ai i athrawon neu staff eraill yn yr ysgol, neu falle i ddosbarth arall, neu grŵp o blant o ddosbarth sydd ddim wedi cymryd rhan y sesiwn yma. Mae hwnna'n eich gwneud chi yn arweinwyr Adobe. A mae Adobe yn danfon gwobrau arbennig, gwobrau VIP i'r arweinwyr Adobe. A mae modd i'r athrawon ddweud pwy yw'r arweinwyr Adobe gan ddefnyddio yr un ddolen sy'n dod. Felly, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru athrawon ar gyfer y sesiwn yma heddi. Iawn te, rhaid, draw i'r dudalen heriau, i ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Rhowch eich sylwadau, gwedwch helo, fel bod fi'n gwybod bod pobl na. Halwch neges i fi, gwedwch bod chi ma. Rhaid, dewch ni gael yr reolau bant o'r sgrin de, hwnna bant, gret. A dewch i ni gael neidio draw i'r dudalen heriau sydd... fan hyn. Right, gret, gyfer. Dyma'r dudalen heriau, neu zoom o mewn yn bach. Nawr, os ych chi ar iPad, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar eich bwrdd gwyn chi nawr i gael agor hwn lan. Neu, os ddim, allwch chi wastod deipio y cyfeiriad gwe bit.ly// Express Titanic
2024. Mae'n mynd i ddod â chi I fan hyn. Iawn, a mae'r cyfeiriad hefyd yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrîn. Right, os sgrolio lawr yna te ar y dudalen heriau, gan i weld beth ni'n mynd i wneud. Right, her 1, ni'n mynd i fod yn creu poster bad achub delfrydol o'r Titanic. Beth bydde ti eisiau gyda ti ar fad achub? Felly ni'n mynd i ddangos pethau bydde ni moyn, os bydde ni ar fad achub am 2 ddiwrnod cyfan. A hefyd, falle pethau bydde'n yn dyddiannu ni'n cadw'n diddordeb ni tra bod ni ar y bad achub yma. Felly ni'n mynd i ddylunio poster o'r bad achub delfrydol. A wedyn yr ail her wedyn, ni'n mynd i greu gwefan, ni'n mynd i dysgu sut I greu tudalen gwe I gyd I wneud ar rhifau'r Titanic. Iawn, felly mae rhestr o ffeithiau gyda fi chi fan hyn, a mae'r ffeithiau yma I gyd plymu fewn I rifau gwahanol. A ni'n mynd I ddysgu sut I greu tudalen gwe o rifau sydd yn bwysig ac sydd yn arwydd y cael o'r Titanic. Iawn te, right, dewch I ni gael clatio bant dewch I ni gael bwrw ati. Sneb wedi gweud helo eto. Wel, chi'n siai, chi'n swil heddi. Sneb wedi gweud tramau eto, ond gewn ni gyfle yn ystod y gweithgareddau. Danfonwch eich sylwadau mewn I ni gael gweld pwy sy'n ma. Right, dewch I ni gael neidio draw te I Express. O ie, mae fan hyn, fi'n barod. Dyma fi. Dyma fi wedi mewngofnodi I Express. A dwi yn mynd I newid draw I ddefnyddio Express yn Gymraeg yn gyda. Felly dwi'n mynd I weithio ar y porwr yn gyda, a wedyn byddai'n neidio draw i'r iPad i'ch reina o'n chi sydd ar yr iPad hefyd. Iawn? Right, dyma fi te, fi wedi mewngofnodi Express trwy hwb. Felly dwi eisiau newid Express I fod yn Gymraeg. Felly, I newid Express I fod yn Gymraeg, na gyd sydd eisiau chi wneud yw dod lan I gornel top ochr dde y sgrin, a drws nesaf i'r glwch, bydd cylch bach gyda rhyw fath o avatar yma fe. Clicio ar hwnna, a wedyn dewis settings. Nawr, falle bod eich Express chi yn Gymraeg yn barod beth bynnag, ond dwi wrth yn dangos hwn ar y dechrau i'r pobl sy'n afen Saesneg. Right, a pan mae'r ffenest settings yma'n agor, chi'n gweld language, a dwi'n clicio ar y gwymplen, a'r dewis cyntaf yna yw Cymraeg. Iawn? A dyna fe, dwi wedi newid draw i'r Gymraeg, a nawr pan dwi'n cau y ffenest yna, mae Express yn ailwytho, a nawr mae'n mynd I fod yn Gymraeg. O, mae rhywun wedi gweud helo. Dewch ni gael gweld pwy sydd dan I de. Pwy sydd da fi? Osian Edwards. Siwmai, dosbarth blwyddyn 5, Ysgol y Traeth y Bermo. Siwmai, swyd I chi. Diolch am ymuno eto. Chi wedi bod ar cwpl o sesiynau o'r blaen. Croeso mawr I chi, Ysgol y Traeth y Bermo. A wedyn, pwy arall sydd da ni? Helo, oedd dosbarth Poland, Ysgol y Bedol. Wel, siwmai, swyd I chi am yna Ysgol y Bedol. Yn Nyffryn Aman fyna. Iawn, croeso I chi ffrindiau, diolch am eich sylwadau, diolch am ddechrau bethau bad, bydd pawb yn dan fel sylwadau mewn nawr. Right, iawn, nawr, mae popeth yn Gymraeg dy fi fan hyn nawr, sy'n greu. Nawr, dwi yn mynd I greu poster, felly'r ffordd rwyddau I wneud hynny yw I glicio ar y botwm mawr gwyrdd newydd sydd dan ni ar dudalen cartref Express sy'n dweud creu graffig. Ja? Felly cliciwch ar creu graffig, a mae hwnna yn mynd I agor lan poster gwag I ni. Iawn. Nawr, be dwi eisiau yn gyntaf fan hyn nawr yw awyr. Dwi eisiau awyr las tu ôl fel cefndir i'r dyluniad. Felly, I ychwanegu awyr las, draw'r ochr chwith, dwi yn mynd I glicio ar cyfryngau. Ac yna, lan o'r top, unwaith dwi wedi agor y panel cyfryngau, dwi eisiau chwilio'r lluniau. A felly, o dan o fyna, le mae'n gweud chwilio ffotos, dwi yn mynd I roi sky, neu blue sky, mewn fyna. Iawn? Pan ni'n chwilio lluniau yn Express, mae angen I ni chwilio lluniau gan ddefnyddio termau Saesneg ar hyn o bryd. Right, nawr te, dwi'n mynd I fynd am rhywbeth tebyg I... Nawr, ni moyn fe fod yn las, ond ar un pryd, dwi ddim yn braf. A dwi ddim eisiau bod yn rhy gymylog, ond dwi eisiau eitha gymylog, ddim yn rhy braf. Bod ni'n edrych yn ychydig yn oeraidd bydde'n dda. Cyn I fynd am... Ie, dwi'n mynd I fynd am hwn. Na. Dyma fel I fi, dwi'n ddim yn gwneud meddwl an. Gynni, a fi am hwn. Right. Ychwanegu yr awyr las, fyna. A be dwi'n mynd I wneud nawr yw, dwi'n ailfeintio'r awyr las yma I lenwi tua 3/4
chwarter uchaf dudalen. Sy'n eisiau chi fod yn fanol gywir. A chi'n gweld allai ddewis nawr, ydw i eisiau'r ochr hyn gyda mwy o gymylau, ydw i eisiau canol gyda llai o gymylau. Dwi'n mynd am yr ochr yma, dwi'n meddwl. Dyna ni. Tua 3 chwarter, rhywbeth fel yna. Ni eisiau tua cwarter I treian gwaelod y dudalen I fod yn wag. Na fe? Gred. Right. Dewch I fi gael neud o draw i'r iPad I ni gael cyrraedd y man na hefyd. Nawr chi sydd ar yr iPad, byddwch chi'n gallu... Wel, tra bod fi'n neud na, rhaid o'ch chi sydd ddim ar yr iPad, beth ni'n mynd I fod yn chwilio am nesaf ac yn dewis yw iceberg. Iawn, felly dewiswch chi lun nawr, yn chi'n hoffi, I gael ychwanegu ar gyfer hwnna. Iawn, gyfer y twlpyn mawr ia. Nawr, dych chi'n mynd wneud o draw i'r iPad, I ni gael cyrraedd yr un man. Mae rhywun wedi gweud helo, dych chi'n weld pwy sydd da ni yma? Wel, siomai, helo o'r ddosbarth pant y ffynnon, Ysgol Llanddarog, edrych ymlaen yn fawr i'r sesiwn yma, o fewn thema tymor diwetha, wnaethon ni ffocysu ar Titanic, wel, na strwcyn fach o lwcte. Croeso mawr I chi, blant yr Ysgol Llanddarog. Na'r pentre nes I, wel, un o'r pentrefi fi sy'n byw yna fe, pan o'n i'n grot. Felly, Llanddarog yn bentre pwysig iawn I fi. A pwy arall sydd da ni yma? Hwyl, siwmai wrth ddosbarth cestyll tywod Ysgol Hafan y Môr. Fi joio'r enw na, dosbarth cestyll tywod. Dwlio'r enw na. Croeso mawr I chi o Ysgol Hafan y Môr. Reit, draw i'r iPad, te. Iawn, a reina chi sydd ddim ar iPad nawr, gewch chi chwilio nawr am y llun delfrydol na fyna, gan chwilio gyda'r term Saesneg iceberg. Iawn, reit, felly dyma fi wedi agor app Adobe Express ar yr iPad, a be dwi'n mynd I wneud yw chwilio am poster. Gewch chi agor poster wrth sgrolio ar hyd y top, mae ydych chi'r gwahanol feintiau o brosiectau ar hyd y top fan hyn, a tua 3 chwarter ffordd yn gros, mae'n dweud posters. Dwi'n clicio ar hwnna, a dyma ni, mae'n agor tudalen A4 gwag lan I fi. Dwi ddim eisiau'r testyn yma am nawr, felly dwi'n mynd I glicio arno fe, a lawr ar y gwaelod, fe welwch chi edit, a chwch chi glicio wedyn ar delete I gael gwared ar y testyn yna. Right, dwi'n moyn chwilio nawr am yr awyr las, felly dwi'n mynd I glicio ar add, a dwi'n defnyddio Adobe Stock. Dwi'n mynd I chwilio yn y llyfrgell o ddelweddau Adobe Stock. Ar y top wedyn, cornel ochr dde, dwi'n mynd I chwilio am Blue Sky. Os chi hefyd yn sylwi, dwi ddim wedi newid iaith yr iPad draw. Dyw'r app yr iPad ar hyn o bryd ddim yn gallu newid iaith. Iawn? Mae app newydd ar y ffordd, a gawn ni weld beth mae hwnna'n gallu wneud, ond ar hyn o bryd, dyw'r app yma ddim ar gael yn Gymraeg. Right, nawr te, dwi'n mynd I ddewis yr awyr dwi eisiau. Dwi'n trio wneud yn wahanol ar y ddoi, fel bod ni'n gweld gwahaniaeth yn y prosiectau. Dwi eisiau awyr y las sydd yn edrych yn oeraidd, a dwi'n mynd am hwnna. Dwi'n dewis y llun, yn tapo arno fe, mae'n rhoi tic glas arno fe, a wedyn lan ar top, drws nesaf i'r bar chwilio, neu wnaethon ni deipio Blue Sky, chi'n gweld botwm bach sy'n dweud add 1, add 1. Dwi'n tapio hwnna, a mae'n gofyn I fi wedyn, ydw I eisiau rhoi fel cefndir, pin to background, neu dwi eisiau symud o'n amgylch, move freely. Wel, dwi eisiau symud o amgylch, dyna ni. A nawr, allan wneud yr un peth, a ailfeintio hwnna, dewis pa ran o'r llun dwi eisiau I weld. Dyna ni, a gadael tua chwarter gwaelod, treian I chwarter gwaelod dyluniad yn wag. Chi nesa, wrth gwrs, ar iPad, I chi'n mynd I chwilio nawr yn Saesneg am iceberg. Chi'n wneud hwnna fan hyn, a wedyn na'i neidio draw i'r poror, nôl i'r poror I symud mlaen. Felly dwi'n mynd I Adobe Stock eto, a dwi'n mynd I chwilio am iceberg. Chwilio. Dewis yr un dwi eisiau. Lle hwnna. A welwch chi'r tic glas yno fe. Add 1. Move freely. A dyma fe fan hyn. A beth chi moyn ei fan hyn wedyn yw tynnu'r cefndir, cael gwared ar y cefndir, remove background. Chi gyda'r llun ar I ddewis, lawr y gwaelod, welwch chi o dan edit, remove background. Mae'n mynd I dynnu'r awyr las allan o'r llun na, a nawr allai roi'r, dyma fe, allai roi fanna yn I le.
Gwych. Right. Nôl draw o fi te i'r porwr. Dyma fi. A dych chi gael cario ymlaen fel la. Nawr, fi'n siŵr bod chi falle wedi ychwanegu eich hun yn barod. Na i ddewis sy'n gwahanol tro hyn. Na i fynd am hwn falle. Fi'n dweud ychwanegu fe. Tynnu'r cefndir. Iawn. Unwaith mae'n llwytho. Chi'n gweld weithiau, mae lluniau'n gallu bod yn araf yn llwytho, ond mae wedi nawr. Dyna ni, tynnu'r cefndir. Mae hwnna wedi fynd. Mae wedi fynd. A nesa, i ni nawr y moyn arwyneb y môr o dan hwn. Felly ar waelod y dyluniad, i ni moyn arwyneb y môr. Fel sy'n ni, dim yn edrych lawr ar y dŵr, fel sy'n ni ar gwch yn edrych ar draws top y môr. Iawn? Felly, draw ar ochr chwith to, dwi'n mynd i fynd i cyfryngau. A dwi'n mynd i chwilio am ocean. Iawn? A dwi eisiau, dyma ni, chi'n gweld fan hyn, dwi'n edrych ar draws top y môr. Fyna. A mae hwn yr un peth, dwi'n edrych ar draws y top, fel sy'n ni ar gwch. Bydden ni ddim yn moyn defnyddio hwn. Mae hwnna'n edrych lawr gormod. A mae hwn felly yn edrych lawr, wel, na, gallai hwnna weithio. Felly, dywyswch y llun i chi moyn. Mae lot o'r ein yn addas ar gyfer edrych ar draws top y môr. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma, dwi'n meddwl hwnna'n edrych yn oeraidd iawn. Dyna fi. A nawr tro yma, dyn ni ddim yn mynd i fod yn clicio i dynnu'r cefndir. Be ni'n mynd i wneud yw tocio y llun lawr i'r linell ganol na fyna. Iawn? Felly, dwi'n gallu cydio yn y baryn hir yma ar dop y llun. Dwi'n gallu cydio'n hwnna, llusgo lawr, a dyna ni wedi cyrraedd top y dŵr. A nawr, dwi'n mynd i ddod lawr a gosod hwnna yn ei le, fel yna. Nawr, allech chi hefyd, dim rai chi, mae hwnna'n edrych yn iawn fel ma fe, gweud y gwir, ond allech chi hefyd arbrofi gyda'ch staff heinau, falle bod chi moyn y môr i fod tu ôl yr ia, fel yna, dyna ni, chi weld? Fi'n gweld siapau diddorol fyna yn torri mewn i dop y môr. Chi arbrofi gyda hwnna. Iawn? Right. Draw'r iPad, dwi'n mynd i wneud yr un peth. Dyma fi. Add Adobe stock. Dwi'n mynd i chwilio fan hyn am ocean. Chwilio. A na i ddewis sy'n gwahanol. Na'r un cyntaf nes i ddewis fyna o'r ail un. Na i ddewis sy'n gwahanol ar gyfer y prosiect ar y iPad. Beth am hon, ie, gret. Dewis y llun ac yna clicio add un. Move freely. Nawr, i docio hwn, mae eisiau chi ar y gwaelod i tapio, chi'n gweld o dan edit, mae'n dweud crop and shape. Iawn, chi'n gwneud o'n bach yn fwy. I gael zoom mewn ar hwn, i chi gael gweld yn well. Right, tapio nôl ar y llun. O dan edit, chi'n gweld yr ail ddewis mewn crop and shape. Clicio hwnna. Nawr, chi gydio yn y bar top na, dod lawr o fe. Gret. Clicio ffordd. A lawr a hwnna i'r gwaelod, ail feintio. Nawr eto, os ych chi moyn rhoi hwnna tu ôl i'r ia, beth ych chi'n neud yw, ych chi'n mynd i order. Chi'n gweld ar y rhiban gwaelod, mae ni edit, a wedyn nes a draw, mae ni order, ac i'n lusgo wedyn togl yma i'r chwith. Chi'n gweld, mae'n gwthio hwnna nôl. Felly, reit i'r chwith yw'r cefn, a reit i'r dde yw'r blaen. Felly, fi moyn bod e just tu ôl i'r ia. Dyna ni, a clicio wedyn done. O, chi ddim yn gweld done fyna, oherwydd yr banner sy'n sgrolio ar y gwaelod. Ych chi'n cael troi'r banner na i ffwrdd, a'i nôl mewn i hwnna. Dyna ni, chi'n gweld ar y gwaelod, y cornel gwaelod ochr dde'r iPad, i ni tapio ar done. Dyna ni, mae hwnna'n i le. Right, nôl â fi draw i'r porwr. A son ni wedi cael rhagor o sylwadau, felly, os oes rhyw ysgolion heb dweud helo eto, cofiwch dweud helo, ffrindiau. Dych chi'n cael gweld pwy sy'n ma. Fel bod ni gyd yn gallu gweld ble i ni. Mae wastad yn ddiddorol yn gweld pa ardaloedd o Gymru sydd yn ymuno ni. Fi'n dwlu gweld, a fi'n dychmygu ar y map yr holl ysgolion yma i gyd yn ymuno gyda ni'n fyw. Mae'n mor gyffroes. Right, dewch i ni gael ychwanegu te ein bad achub. Felly, dwi'n mynd i roi mewn fan hyn rowboat, oherwydd, os byddwn ni'n rhoi lifeboat mewn, fi'n credu gelen ni rhywbeth sydd yn
yn rhy gyfoes, yn rhy modern. Felly, mae eisiau chi gael rhywbeth sy'n edrych yn hen ffasiwn fel sef wedi bod ar fwrdd y Titanic nôl yn 1912. Dyna ni, mae hwnna'n gret. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna nawr. A dwi eisiau tynnu'r cefndir gwyn yma. Felly clicio ar y ci bach cyfeillgar, ci mawr cyfeillgar, ac gwared ar y cefndir. Dyna fe di mynd. A nawr dwi'n dod lawr o hwnna a rhoi fe fyna. A beth dwi eisiau gwneud yw bod y cwch yn hanner uchaf cwch falle i weld o flaen yr ia, a wedyn y rhan fwyaf o'r gwaelod ar y dŵr. Ond mae'n edrych fel bod y cwch yna'n hedfan uwch ben y dŵr, yn dweud. Dwi'n mynd edrych fel bod y cwch yn y dŵr. Felly, os ydym ni moyn i'r cwch i edrych fel bod e yn y dŵr, beth sy'n ni wneud yw dileu ychydig o waelod y cwch. Dewch i ni gael wneud hwnna nawr. Dewiswch y cwch, a lan wedyn ar y panel o'ch ar chwith, fe welwch chi dileuedd. Na i glicio dileuedd. Iawn. A dwi eisiau newid y brwsh i fod yn frwsh cylch. Iawn, er mwyn peintio darn i fi moyn dileu o waelod y cwch. Brwsh cylch. Dyna ni. Right. Gyda'r brwsh cylch yma nawr, dwi'n gallu peintio tonnau syml ar hyd waelod y cwch. Mae'n dileu gwaelod y cwch ac yn rhoi yr ymddangosod i ni bod y cwch na mewn yn y dŵr. Cool, hapus gyda hwnna. Iawn, dewch i ni gael neidio draw. Fi'n siŵr bod chi nawr yn moyn cymryd eich amser i wneud hwnna yn gywir. Felly cymrwch chi'ch amser, dwi'n mynd i neidio draw i'r iPad nawr a wneud yr un peth. O, mae rhywun bach yn gweud, helo, gan ddosbarth Derwen, Ysgol, Llanach Llwydog. Cwm Gwaun, 11. Llanach Llwydog. Nawr te, na un nhw'n wedi clywed y blaen. Siwmai, swn i chi yng Nghwm Gwaun fyna. Dwi wedi bod yn Nghwm Gwaun, sawl gwaith. Mewn priodasau, mae lle fyna ar gyfer priodasau. Ardal arbennig fyna yn Nghwm Gwaun. Chi'n dathlu y flwyddyn newydd, wrth gwrs, ar amser gwahanol o'r flwyddyn i bawb arall yn y byd. Felly, croeso i chi, diolch am ymuno gyda fi o Nghwm Gwaun. Reit, nawr te, be fi'n neud? O ie, iPad. Dwi'n gofio beth o'n i'n neud fyna. Dyma fi ar iPad, felly mi eisiau fi ychwanegu cwch a torri'r gwaelod i ffwrdd i wneud y cwch i edrych fel bod e'n arnofio. Felly dwi'n clicio ar add, tapio ar add ar y gwaelod, a dwi'n mynd i Adobe Stock eto, a dwi'n mynd i chwilio yn search photos am Rhowch. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld un bach gwahanol fan hyn, dyma ni'r un oren ma, a fi o hwn. Iawn de. A dwi'n mynd i clicio add un. Move freely, dyma fe. A gyda hwn nawr, o dan edit, dwi'n mynd i ddewis remove background eto, fel yr un broses i ni'n neud yn fe. Dyna fe, dod lawr o fe, fframio fe, a nawr mae eisiau ni gael gwared ar y gwaelod fel se fe yn y dŵr. Felly na i zoom o mewn, a nawr tapio'r cwch, a fe welwch chi, drws nesaf i restore background, mae botwm yna sy'n dweud edit cutout. Felly na i tapio'r edit cutout, iawn, a wedyn mae'n zoom o fi mas, mae'n zoom yn ôl mewn. A fan hyn wedyn, allai ddefnyddio, mae'n rhoi brush size, a wedyn allai beintio, chi'n gweld y llinell goch na, yn dangos beth sy'n mynd i ddiflannu. Dyna fe, mae eisiau gwared ar darnau yna hefyd. Chi'n mynd ychydig yn fwy ysmwyth. Fel na. Unwaith chi'n hapus, chi'n clicio ar done ar y cornel gwaelod ochr dde. Cofiwch, os chi'n gwneud camgymeriad, reit lan ar y top, yn nghanol y sgrin yr iPad, mae dan ni'r botwm am yn ôl, dad wneud. Dyna ni, mae hwnna yn ei le, fi'n hapus gyda hwnna, mae'n edrych fel bod y cwch yn eistedd yn y dŵr. Right. Nôl y fi te draw i'r porwr i gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Dyma fe. Right de. Beth sy'n dod nesaf te? Wel, nesaf i ni'n mynd i ychwanegu ein teitl. Iawn. Felly, i wneud hynny, nhw'n draw i'r ochr chwith, ble mae'n gweud testyn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn.
A dwi'n mynd i deipio mewn hyn wedyn yn y blwch testun. Bad achub. Bad achub. A rydyn dwi'n mynd i pwyso ar enter iddo lawr. Delfrydol. O'r. A dwi'n mynd i wneud hwnna mewn llythrennau bach. A wedyn nesaf Titanic. Nawr, i chi wneud hwnna weithiau, pan ni'n dylunio posteri, le i chi falle yn rhoi'r geiriau mwy pwysig mewn llythrennau bras a geiriau llai pwysig mewn llythrennau bach. Nawr, bydde hwnna ddim yn rhywbeth byddech chi'n neud os ydych chi'n ysgrifennu stori neu unrhyw fath o waith ysgrifenedig. Ond pan ni'n gwneud gwaith dylunio, weithiau ni'n chwarae rownd gyda reolau o ran beth sydd fod yn lythrennau bras a beth sydd fod yn lythrennau bach. Iawn, felly sa mewn stŵr wrth o mis. Nawr, dwi'n mynd i ailfeitio hwnna nawr. A nawr ni'n mynd i chwarae gyda'r testun fan hyn. Iawn. Felly, yn gyntaf, mi eisiau chwilio am ffont. Felly, allai ddefnyddio ffontiau argymhellir fan hyn. Gweld y cyfan. A gweld os mae Express yn argymell rhywbeth i fi sy'n gweddi gyda hwn. Dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych yn hynafol, yn hen ffasiwn, sy'n edrych fel allai fe fod yn ysgrifen. Hwna falle bydde wedi bod ar fad achub. Chi'n meddwl, falle fel stencil, neu rhywbeth sy'n edrych yn hen ffasiwn. Sa'n ôl mewn fan hyn, sgrolio lawr. Iawn, a chi'n gallu gweld wedyn rhagolwg. Hwna'n edrych yn eitha hen ffasiwn ar Adobe Pro. Lle na i ddod nôl i hwnna. Mae'r alegreia yna'n edrych yn iawn hefyd. Ond dwi'n meddwl falle bod fi'n mynd i weld rhywbeth gwell nawr. Chi'n ei weld. Cwrier yna, mae hwnna'n mynd i weithio. Bydd gorffira sans na hefyd. Felly, ewch trwyddo. A weithio, pan chi'n chwilio ffontiau, beth sy'n gweithio'n dda o ran chwilio ffontiau yw sgrolio'n eitha cyflym a gweld, os rhywbeth yn cydio yn sylwyn syth. Gweld, dwi'n sgrolio'n hynod y gyflym yn hyn nawr, a wrth wneud hynny, mae bron o bod eich is-ymwybod chi sy'n mynd i stopio mewn, hwnna nawr, a'r ultra regl yna. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna. Iawn, felly dyna hwnna di wneud. Nawr, mae'r o'r, cofiwch, ddim yn bwysig. Felly dwi'n mynd i glicio a llusgo dros yr o'r, a dwi'n mynd i newid hwnna i, does dim, weithiau gewch chi fersiynau gwahanol o'r ffontiau, felly gewch chi fersiwn ysgafn, ond dwi'n mynd i newid hwnna nawr i ffont mwy ysgafn. Iawn, rhywbeth sydd yn gweithio'n eitha neis gyda'r ffont sydd da fi, ond sydd yn fwy ysgafn. Rhywbeth fel yna. Iawn, nawr dwi yn mynd i gair bwlch rhwng y llinellau. Tygio popeth lan, fwy agos. Nawr te, Titanic. Dwi eisiau'r testun na i fod yn fwy. Felly dwi'n mynd i lusgo dros hwnna. Chi'n gweld draw fan hyn. Wedyn, allai ddefnyddio'r plus o'r minus i newid maint y testun na. A mae hwnna'n araf. Allwch chi ddala'r botwm lawr yno fe. A wedyn, dwi hefyd gyda'r gair Titanic yn mynd i agor y bwlch rhwng y llythrennau tymed bach. Dyna ni, chi'n gweld? Mae'n agor y bwlch rhwng y llythrennau. Fel yna. Right. A dyna ni, iawn? Ni wedi defnyddio un blwch testun yna i gael dylunio ein teitl ar gyfer y post yma. Nid beth dy fi ar ôl i ni nawr, dwi'n meddwl, rhaid, dwi eisiau newid lliw. A dwi'n mynd i fynd i'r llenwad, a dwi'n meddwl dwi'n mynd am rhyw fath o lwyd tywyll. Chi'n chwilio am rhywbeth sydd yn ddigon wrth gyferbyniad gyda'r awyr. Nawr, os mae'ch awyr chi'n eitha tywyll, allech chi fynd am destun gwyn. Iawn? Dwi'n mynd i fynd am y llwyd na. Dyna ni. A dwi'n mynd i ychwanegu cysgod hefyd. Cysgod gwyn. Ie. Gret. Iawn. Mae hwnna'n gweithio'n dda i fi. Dwi'n mynd i wneud y draw nawr i'r iPad.
i gael wneud yr un peth, a chwneud y testyn. Rhaid chi sy'n ar y porwr, cymrwch eich amser nawr, fel bod chi'n hapus gyda eich teitl. Iawn, felly dyma fi, un ôl yr iPad, a chwneud y testyn te, clicio ar add, text trwy hyn, a dwi'n mynd i deipio mewn hyn nawr. Dwi'n rhoi'r caps lock ymlaen, a dwi'n mynd i deipio bad, achub, wedyn return i ddod lawr i'r linell nesaf, delfrydol, wedyn caps lock i ffwrdd, o'r linell nesaf, caps lock yn ôl, Titanic. Iawn. Felly fi'n gosod yn yr un drefn na i fi eisiau iddo fe fod. Clicio'r done, a dyna ni, mae hwnna dod mewn. Mae'r lliw na yn anodd iawn i ddarllen, felly dewch i ni fynd draw i tab colour yn syth a newid hwnna i lwyd tywyll. Gret. Nawr a fi font, a dwi'n chwilio nawr am font addas, dyna ni rhywbeth fel yna eto. Chi'n gweld beth sy'n digwydd, mae gwthio'r gair achub lawr llinell. Felly beth sy'n eisiau chi wneud yw ailfeintio, dyna ni, ailfeintio fe fel bod yn gwthio hwnna nôl lan i'r linell arall. Os dim rhaid i chi'n wneud wrth gwrs, ond dyna beth dwi'n hoffi wneud. Right, mwyn cael yr o'r mewn ffont arall, mae bach o tric. Cyn bod ni'n gwneud y tric na, dewch i ni gael o'r cysgod te. Felly dewis y testyn, dwi'n mynd i fynd i effects, a chi'n gweld fyna shadow yn y canol. Clicio ar botwm gosodiadau, toggles ar gwaelod, felly newid lliw i fod yn wyn fyna. Gret, a llai newid. Dyna ni. Iawn, hapus dy hwnna. A nawr dewch i ni gael newid yr o'r yna i fod yn ffont arall. Felly, o dan edit, fe welwch chi secondary style, yr botwm reit o'r ochr dde ar iPad. Edit, secondary style. A chi'n gweld, mae wedi dewis y gair cyntaf bad. Nawr, dwi'n just tapio ar y gair bad, achos na, dwi eisiau hwnna i fod yn yr un lliw a gweddill. Na beth i fi moyn i fod yn wahanol yw'r o'r. Felly dwi'n just tapio ar yr o'r, a chi'n gweld, mae wedi dewis e. Right, dwi'n licio bod e mewn lliw gwahanol, gweud y gwir. Felly dwi'n adael hwnna yn y gwyn. Mae hwnna'n effeithiol, felly a fi'n ôl yn neud hwnna nawr ar y porwr hefyd. Ond dwi eisiau newid y ffont hefyd. Felly, chi'n gweld, lle ddewis ffont, dyna ni. Fi'n hapus dy hwnna ar un cyntaf, gweud y gwir. A clicio ar done, a dyna ni. Gret. Nôl i'r porwr te i gael neud hwnna. Cofiwch ddweud helo, os ych chi ddim wedi gweud helo eto. Fi gael gweld pwy sy'n ma. Reit, a i draw nawr te, dwi ar y porwr. Dych chi gael dewis y gair o'r fan hyn. Dwi wedi clicio llusgo dros o'r, a dwi'n mynd i newid y llenwad na i fod yn wyn. A falle na i roi amlinell ddi i'r gair o'r. O, mynd i roi rhwng y cyfan, a mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n disgwyl yn dda. Fi'n licio hwnna. Iawn. Right, nawr te, ni jyst yn dod i ben gyda ein her gyntaf. Nawr, beth sy'n eisiau ni'n nawr yw ychwanegu beth i ni'n moyn ar ein bad achub. Ni'n moyn 4 peth ar ein bad achub. A ni'n mynd i roi 4 peth yma ar 4 cwmwl. Felly, dwi'n mynd i ddod draw nawr te i elfennau ar ochr chwith, a dwi'n mynd i chwilio yn yr eiconau, reit draw ar ochr dde o dan elfennau am eiconau. Dwi'n chwilio am cloud. Nawr, ni moyn un soled, felly nid un fel hyn sy'n amlinell yn unig, mae'n cwmwl soled. Iawn. Felly, dyma ni, mae'r ein yn gweithio'n gret. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Ychwanegu hwnna mewn. Clicio arno fe, newid y lliw i fod yn wyn. A i fi moyn 4 o'r ein. Felly, dyma'r un gyntaf. A gyda hwnna wedi ddewis, wedi clicio arno fe, lan o'r cornel top o'ch chwith, dwi'n chi clicio ar y botwm dyblygu. Yr un nesaf. Dyblygu to. Yr un nesaf fan hyn. A dyblygu to. Dyna fe. A wedyn, falle bod chi moyn newid meintiau nhw chydig. Allech chi hefyd fflipio nhw. Iawn, fflipio cwmwl fel yna. Falle bod nhw'n edrych fel rai gwahanol. Falle bod chi moyn cylchdroi tyma bach. Dim byd dros ben llestri.
Iawn, gret. Dyn nhw ddim o reidrwydd yn edrych yn union fel yr un cwmwl bob tro wedyn, ydyn nhw? Dyna ni. Ga fflipio hwnna fed. Gret. Nawr, be dwi eisiau wedyn yw ychwanegu lluniau o 4 peth dwi eisiau ar y bar achub gyda fi. Felly, y peth cyntaf fi'n credu bydden ni moyn ar bar achub bydde copi twym. Felly, dwi'n mynd i clicio ar cyfryngau fan hyn, a o dan lluniau, dwi'n mynd i roi copi yn Saesneg. Fydde rhaid fe fod mewn flasg, dwi'n meddwl. Neu bydde fe yn arllws dros y lle gyd yn y tonnau. Felly, dwi'n mynd i chwilio am, rhywbeth fel yna. Gadw coffi'n dwym. Meddwl mai coffi fydden ni eisiau, sy'n ni'n eistedd ar bar achub. Felly, dwi'n dewis y lluna, a tynnu'r cefndir. Dyna fe. A dwi'n rhoi hwnna ar y cwmwl. Os ych chi moyn, chi'n chi gylch droi tyn bach. Os dim rhaid i chi, dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio i gylch droi hwnna. Dyna fe. A beth sy'n nesaf, wel, fydden ni falle moyn, blanced dwym carthen. I gadw fi'n dwym. Yna rhoi blancet mewn. Chwilio, a dyma fe. Gret. Blanced, ma hwnna ni'n edrych yn un dwym neis. Tynnu'r cefndir. Na fe. Ail feintio. Sa'n meddwl bod eisiau cylch droi hwn. Ma' hwnna'n iawn. Yn syth fel yna. Reit, na i neud o draw'r iPad nawr te, i gael neud y ddoi lun gynta, ond rhaid chi sy'n ar y porwr, croeso chi'n ar ei chwilio am y 4 peth byddech chi'n hoffi. Ma da ni, rhywun arall chi'n gweud siwmai. Siwmai, Mr Williams, bore da, Ysgol Creigiau Caerdydd yma. Gyda'r emoji, fi'n licio'r emoji codi llawn na, fi'n hoffi hwnna. Croeso i chi o Gaerdydd, diolch yn fawr i chi am ymuno, diolch yn dweud helo. Reit, dyma fi ar yr iPad. Nawr te, does dim eiconau i gael ar yr iPad, felly i gael hwnna rhywbeth tebyg, ni'n mynd i fynd mewn i'r asedau dilyn o'r design assets. Felly, ar yr iPad, dwi'n tapio'r add, ac yna, chi'n gweld fyna'r ail ddewis ar draws y gwaelod yw design assets. A mewn hyn, dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg cloud. Chwilio. Nawr, dwi'n mynd i chwilio nawr am un gwyn, achos dwi ddim yn gallu newid lliw nhw. Gallech chi ddefnyddio yr effaith deudw yn y duotone filter i newid efo yn wyn, ond chybod, hwnna'n tymed bach o gam ychwanegol, felly beth rwyddai wneud yw dewis cymylau sydd yn wyn yn barod. Iawn? Ond i bai bod chi'n moyn cymylau lliw gwahanol. Right, mae llwyth o ddewisiadau diddorol yma. Mae'r llwyd ma'n cool, you know. Ond dwi wedi gweld rai gwyn, dwi'n hoffi fan hyn. Nawr, beth sy'n gred hefyd yn yr iPad yw bod fi'n gallu tapio ar 4 gwahanol gwmwl a chwanegu nhw gyd o'r un pryd. Felly, gallai fynd hwn a hwn. Chi'n gweld, mae'n rhoi y tic bach glas i fi ar bob un. Wahanol yr iPad i'r porwr. Felly, dewis y 4 na. A lan o'r top nawr, drws nesau'r bar chwilio, chi'n gweld mae'n dweud add 4. Fi'n tapio hwnna. A dyma ni, mae 4 cwmwl wedi cael ei ychwanegu i'r dyluniad. Rhyfedd dwi'n fel mae'r pethau'n chydig bach yn wahanol ar y gwahanol apiau yma. Dyna ni. 1, 2, 3, 4. Na fe. Wedi gosod reina yn ei lle. A nawr dwi'n mynd i wneud yr un broses a beth o'n i'n wneud jyst nawr. Dwi'n mynd i clicio done fyna a dwi'n mynd i add, Adobe stock. Chwilio nawr am lluniau. Felly, sy'n ei chwilio am, bisged fydden ni moyn, cookies, fel la. Bisged neis fydden ni eisiau. Bach o siwgr, chydig bach wegni yn y fe. Dyna ni, dewser yna. A wedyn clicio add 1. Move freely. A'r un peth fan hyn, gyda llun wedi ddewis, dwi eisiau tynnu'r cefndir. Move background. Dyna fe. Hwna wedi wneud. A dwi'n mynd i lusgo hwnna lan. Newid y maint a rhoi fe ar ei gwmwl fyna. Nôl o fi, done.
add Adobe stock, a na I roi flasg mewn eto fan hyn, flasg. Felly byddwch chi moyn torch, felly byddwch chi moyn pac o gardiau, llyfr, gêm fwrdd, wel na, byddwch chi ddim yn gallu chwarae Monopoly ar y môr, byddwch chi, byddai bethau'n mynd hedfan i bob man. Fi'n dewis flasg, dwi'n mynd am yr un yma tro hyn, add, gret, na fe, move freely. Felly meddyliwch am y pethau byddwch chi moyn os byddwch chi'n eistedd ar gwch, byddwch chi'n cadw chi'n dwym, byddwch chi'n cadw chi'n gyffyrddus, rhywbeth i fwyta, rhywbeth i yfed, rhywbeth i wneud, tynnu'r cefndir, gret, dyna ni, botel fyna, cilch droi hwnna i ffitio'n well ar y cwmwl. Na fe, gret. Right, nôl draw fi i'r porwr te. Dyma fe. Beth arall sy'n eisiau fi, dwi wedi gwneud hwnna. Right, dwi'n mynd i chwilio am lyfr tro hyn o'r te. Felly, cyfryngau, lluniau, book. Gret, mewn o hwn. Tynnu'r cefndir. Unwaith mae'n llwytho. Tynnu'r cefndir. Iawn, lleihau hwnna. A wedyn, beth arall, rhywbeth i fita, brechdan, lle. Sandwich. O, na re. Un o'r ein wneud y tro, dda fe. Dwi'n mynd i gael hwnna mewn. Ac yn tynnu'r cefndir na fyd. Iawn, dyna fe. Lawr o fe. Gret. Nawr, beth sy'n eisiau nawr yw labelu'r pethau yna. Iawn. Felly, i fi yn mynd i greu blwch testyn newydd. Clicio'r testyn. Ychwanegwch eich testyn, a dyma fe mewn. A bydd e'n dewis y ffont ola nethoch chi ddefnyddio. Felly'r ffont ola nes i ddefnyddio oedd yr o'r yma, sef stint. Iawn, felly mae hwnna'n gret. Mae adlewyrchu un o'r ffontiau sydd ar y top fan hyn yn syniad da. Ail ddefnyddio un o'r ffontiau yna. Felly beth oedd y fi gyntaf oedd copi. Gret. Felly osod hwnna nawr draw fan hyn. Mewn yn y cwmwl, felly gyda fe, neu chi rhoi fe dan y cwmwl, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Dyna ni. Copi. A unwaith fi'n hapus hwnna, dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn. A dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn ar gyfer pob cwmwl. A nawr yn y gys rhaid i wneud yw newid y testyn ym mhob blwch testyn. Blanced. Brechdan. Gret. Rhaid yn gyflym yn dweud pan i chi'n dyblygu'r testyn. Gylch droi'r testyn na, dyma bach i ffitio. Ie, a chi'n gweld nawr felly chi'ch chi ail-feintio ambell i lun. Unwaith mae'r testyn mewn dych chi, byddwch chi'n gwybod faint o le sydd gyda chi i chwarae gyda fe. Na fe, chi'n gweld? Neud y mwyaf o'r lle. Ie, chi'n gweld? Dwi'n defnyddio'r rhan gwaelod yna o'r flanced sydd yn bron yn linell syth mewn llinell gyda y gair blanced. Defnyddio'r lle yn well. Na fe, dwi'n meddwl bod eisiau'r gair na fod fwy yn nghanol y cwmwl. Ie, mae cydbwysedd gyda ni fyna nawr, mae balans gyda ni rhwng y testyn a'r lluniau ym mhob cwmwl. Iawn, gret. Nawr te, beth am os na anifail anwes byddwch chi moyn cadw yn ddiogel ar y cwch gyda chi? Felly, dewch chi'n gael ychwanegu llun o anifail felly ar y cwch. Felly, dwi'n mynd i fynd nôl i'r cyfryngau. A na chwilio am gath fach, cat. Dyma ni. Hwn felly. Clicio ar hwnna. Tynnu'r cefndir. Nawr, ni moyn roi'r gath i eistedd. Mae'n edrych fel bod e'n eistedd ar y cwch, a bod e'n enfawr fyna, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i leihau'r maint fel la. Iawn, ond os ych chi moyn edrych fel bod y gath yn y cwch, beth ydych chi'n gwneud yw tocio llinell sydd ar waelod y llun, jyst rhywbeth fel yna.
Iawn. Just torri gwaelod yr anifail I ffwrdd. Just yr hun, pwch mai ni. A chi'n gweld, wrth roi hwnna nawr yn ddigon bach ar y cwch. Just dim ots bod y linell na ddim cweit yn gweithio. Mae'r gynffon na nawr ddim cweit yn gweithio. Ond yn ddigon bach, mae hwnna'n edrych yn ddigon resymol I fi fel bod y gath na ar y cwch. Iawn? Ac chi hefyd roi life belt. Ac chi roi belt achub, neu cylch achub. Rhywbeth tebyg I hyn. Wel, oes yna lun cyfan o un I gael? Cyn I ddefnyddio, just a defnyddio hwnna. Dwi'n moyn gweld yr un cyfan os allai. Ond un cyfan fan hyn. Dwi'n moyn gweld e'n eitha fflat, edrych lawr yna. Na I ddefnyddio'r un hyn a tynnu'r cefndir, na I trio le. Reit, mewn o hwnna. A tynnu'r cefndir. Dyna ar sydd fel wytho. Dyna ni, tynnu'r cefndir. Hwnna di gweithio'n gret. A nawr dwi'n mynd i'r peth, dwi'n mynd I lusgo I tocio'r gwaelod, fel ach, chi'n gweld? Tocio'r gwaelod, a nawr allai iddo lawr o fe, a mae'n mynd I edrych fel bod y belt achub na, dwi'n meddwl mae'n beth yw'r gair Cymraeg ar gyfer e, belt achub, neu cylch achub na, ar y cwch gyda'r gath. Gret. Dwli'r hwnna. Hwnna'n gweithio'n wych. Right. A dyna ni wedi gorffen ein poster bar achub delfrydol. Be sy'n eisiau gwneud nawr? Falle bod chi'n mynd roi'ch enw ar y gwaelod. Siawns go dda bod chi'n mynd roi'ch enw. Chi beth am ddyblygu un o'r blychau testyn ma. Na roi fe enw. A dod lawr i'r gwaelod. Nawr, mae eisiau fi newid y testyn na I fod yn wyn. Achos dwi'n mynd I gweld e. Dyna ni. Iawn, gret. Mae eisiau arbed y prosiect, felly lan ar y cornel top ochr chwith, ble mae'n gweud heb deitl fan hyn. Dwi'n mynd I glicio mewn yna, a dwi'n mynd I roi bad achub delfrydol. Iawn, hwnna wedi arbed. Nawr, beth I chi moyn wneud o hwn? Wel, falle bod eich athrawon chi moyn I chi argraffu fe. Os ych chi moyn argraffu fe ar bapur, mae eisiau I chi lwytho PDF I lawr. Clicio ar llwytho I lawr, a dewis PDF. Llwytho I lawr. Os ych chi'n mynd I lawr lwytho fe mwyn roi mewn yn eich ffeiliau, neu ar Google Docs, neu ar ryw ddogfen arall, mae'n ei fwy synnwyr bod chi wedyn lawr lwytho fel PNG, llwytho I lawr. Neu os ych chi jyst yn moyn dangos o rhannu fe gyda pobl, mae pobl yn chi gweld eich dyluniad chi, yna y peth gorau wneud yw I rannu dolen. Felly clicio ar rannu, ac yna cyhoeddi i'r we, cyhoeddi'r ddolen, a mae hwnna wedyn yn mynd I roi dolen I chi lawr ar gwaelod fan hyn, bydd e'n rhoi dolen I chi gopio a danfon, a bydd pobl I chi clicio'r ddolen a gweld eich poster chi yn ei ogoniant. Right, draw I orffen te ar yr iPad, a I ni reit ar amser I symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Right, ar yr iPad te, na I ddim ychwanegu'r lluniau ychwanegol na nawr, y ddoi lun ychwanegol, chi'n gwybod fel mae'n neud hwnna. Testyn te, byddwn ni jyst yn mynd add text, a beth oedd fi'n gyntaf oedd bisgedi. Iawn. A dyna ni, chi'n gweld mae fe wedi defnyddio un o'r ffontiau oedd gyda fi lan ar y top yn barod. Gwych. Iawn. Felly, a wedyn llai fynd, llai ddyblygu hwnna. Dewis bisgedi, mynd I edit, duplicate, draw o fe, duplicate, lawr o fe, duplicate, draw o fe. Iawn. A'i newid rhaid wedyn, chi'n chi tapio dwywaith ar y blwch testyn. Tap, tap, na fe, a copy. Ond da fi fan hyn. Done. Dyna fe. Iawn. Felly, na I ddim wneud yr ddoi gwmwl arall nawr, achos fi'n siŵr bod chi ar pobl iPads wedi gorffen yna'n barod. Os chi'n moyn cylchdroi, chi'n gallu just cylchdroi yn hawdd. Os tapio a defnyddio'r ddolen gylchdroi na. Right. Dewch ni gael sortio mas ein anifail te ar belt. Felly, na just wneud yr anifail. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod fel I wneud y broses na o dorri wedyn. Yr un bydd o dwy waith. Felly, dwi'n mynd I clicio ar add, a wedyn Adobe Stop, a tro hyn felly ataw yn rhywbeth anwes wedi cael ei achub. Felly, na I chwilio am tortoes, chwilio, dyma ni,
cofe fan hyn. Dewis y llun. Yna dwi'n mynd i wneud add un move, really. Yn edrych fwy yn gael gweld beth i ni'n wneud. Right. Tynnu'r cefndir gyntaf, remove background. Iawn. A wedyn, o dan edit, welwch chi crop and shape. Tynnu hwnna lan. Gret. Tapio i ffwrdd. Lawr o fe. A'n leihau e yn ddigon bach. I'w roi e ar y cwch. Fel na. Gret. Iawn. Ar gyfer y testyn wedd, wrth gwrs, allech chi fod yn dewis un o'ch blych y testyn. Dyblygu eto. Lawr i'r gwaelod. Allech chi fynd i colour. Troi'r un around. A newid yna o bisgedi i'ch enw chi. Iawn, a dyna fe. Ni wedi gorffen ar yr iPad hefyd. O ran rannu ar yr iPad, i chi'n defnyddio y bwtwm sy'n right yn y cornel top ochr dde. Iawn, so dwi'n tapio ar hwnna. Dwi eisiau export images, diolch. A wedyn bydd set o ddewisiadau gyda chi lan fan hyn. Os ych chi'n tapio'r un cyntaf, save image, mwyn am ni roi'r llun yma ar eich camera roll, ac ych chi fynd â fe o fyna i ble bynnag chi eisiau. Neu, os ych chi'n scrollio draw, copy link, mae hwnna'n mynd i roi dolen i fi yr union yr un ffordd a beth dwi'n newydd angos ar y porwr. Copy link fyna. Iawn, gret, dyna ni. Right, nawr, ar yr iPad, ar gyfer creu'r wefan yn yr weithgaredd nesaf, ail weithgaredd, mae angen bod chi yn defnyddio app gwahanol. Ar y porwr, os chi'n defnyddio Chromebook neu cyfrifiadur, chi'n aros yn yr un app. Ond ar yr iPad, i fi'n mynd i gorfod nawr, newid draw i app o'r enw Spark Page, Adobe Spark Page. Iawn? Nawr, mae app newydd ar y ffordd, sa'n siŵr pryd, cyn bo hir maen nhw'n dweud thai, le fydd pob dim ar iPad o fewn yr un app. Iawn, fel mae fe ar y porwr. Ar hyn o bryd, ni'n gofod defnyddio app Adobe Express ar gyfer y gwaith dylunio, a wedyn app Spark Page ar gyfer creu gwefan. Felly, ar iPad, allwch chi neidio draw nawr i'r app Spark Page. Right. Ar y porwr, dyma fe, ar y porwr, unwaith eich chi wedi gorffen gyda'ch poster, cliciwch ar icon Adobe Express, yng nghornel top ochr chwith, a mae'n mynd nôl â chi dudalen cartref Express. Iawn? A fan hyn wedyn, i greu dudalen gwe, i ni'n clicio ar y petrial mawr porffor sydd â chi ar ochr dde fan hyn, adeiladu dudalen we. Clicio hwnna. A mae'n agor golygydd creu gwefan Express. Nawr, cofiwch dweud helo, bobl. Cofiwch, os ych chi heb eto, gwedwch helo i fi. Ar YouTube, dwi'n meddwl dwi'n gweld rhain. Mae pob un sydd wedi dod trwyddo am y relliad i'w rai ar YouTube. Felly, os ych chi wedi gadael sylwadau i fi unrhyw le arall, a bod fi heb ddweud helo, mae achos bod fi ddim yn gallu gweld nhw. Felly, os ych chi moyn i fi weld nhw, mi'n bendant i gweld ar YouTube, sa'n siŵr am Twitter, sa'n siŵr. Mae'n dweud, mae'n rhoi tic bod fi yn, ond sa'n wedi gweld dim byd o Twitter, ond triwch e. Right, nawr te, jyst rhoi amser i bawb yn yr un newid draw. Bydd angen y dudalen heriau yno chi, iawn, ar gyfer y dudalen nes yma, ni wedi copio testyn draw o'r dudalen heriau. Felly ar gyfer hwnna, mae e yn hedfan ar hyd y gwaelod fyna. Iawn. Felly, newch yn siŵr bod chi wedi agor y dudalen heriau, bit.ly / Express Titanic 2024. A be rwy'n ni'n neud nawr? O, ie! Os ych chi ar YouTube, yna, please, newch chi hoffi'r fideo yma. Mae'n meddwl y byd, os newch chi hoffi'r fideo yma, fel bod ni'n gallu dangos i'r byd bod adnoddau iaith Gymraeg yn cael defnyddio a bod nhw'n boblogaidd, a bod eisiau ni gario ymlaen creu adnoddau cyfrwng Cymraeg am beth. Iawn? Achos, sy'n ddim ond pobl yn gweud, o, dim pwynt wneud bethau'n Gymraeg, dim neb yn gwylio nhw. Iawn? Felly, cliciwch bod chi'n hoffi'r fideo yma, a hefyd tan ysgrifwch, ysgwelwch y dda, athrawon i'r sianel YouTube yr Ysgol Digidol, fel bod chi'n gweld yr holl bethau newydd sy'n dod lan. Ac wrth edrych ar sianel YouTube yr Ysgol Digidol, newch chi weld o dan live yr holl wersi byw sy'n dod lan hanner tymor yma. Mae yna restr diri o bethau. Mae rhywbeth bob wythnos gyda ni nawr rhwng nawr a hanner tymor Silgwyn. Iawn, mae'r amserlen yn llawn. Felly,
newch yn siŵr bod chi'n gweld beth sy'n gael, a byddwn ni'n dwlu gweld chi yn ymuno gyda fi ar gyfer cymaint yn nhw as i bosib. Byddwn ni'n disgwyl bod chi'n dod i bob un, ond os chi'n moyn dod i bob un, byddwn hwnna'n wych, ond bod chi'n dewis rai sydd yn felly cyd-fynd gyda themau chi wedi bod yn neud leni, neu meddwl neud blwyddyn nesaf, neu rhywbeth fel yna, please ydwch chi weld beth sy'n ar gael fyna. Mae gyd am ddim, popeth am ddim, war teg mae Adobe sy'n trefnu hwn ac yn ariannu'r cwbl lot a'r gwobrau am ddim hefyd. Felly, dangoswch iddyn nhw bod chi moyn i'r sesiwn yma i gario ymlaen wrth hoffi a tansgrifo. Gret, na fe. Hefyd, os ych chi'n tynnu unrhyw luniau athrawon o'r plant wrthi yn neud i gwaith heddi, yna bydde fe'n gret os ych chi yn tagio, os ych chi'n gallu tagio fi a hefyd Adobe Meredudd ar y cyfryngau cymdeithasol. Na i roi reina lan fan hyn nawr, dyma ni. Iawn, llwch chi ffindo fi o dan naill ai yr Ysgol Digidol neu Meredudd neu Meredudd Jones, ond hefyd bydde fe'n gret bod chi'n tagio Adobe Meredudd. Iawn, bod y cwmni mawr Adobe draw yn America yn gallu gweld bod ni draw fan hyn yng Nghymru fach yn ei llwyth o waith gwych gan ddefnyddio Adobe Express. Right, nawr te, fi'n credu bod ni wedi llawn rhywun amser i bawb i fod yn barod nawr i symud ymlaen. Tynnu hwnna bant. Na i droi hwnna i ffwrdd, a na i neidio nôl i'r porwr. Dyna ni, fi ar y porwr hwnna. Ydw. A i ni'n barod i ddechrau ar ein ail weithgaredd te. Right, cofiwch wneud helo, cofiwch wneud siwmai os chi heb eto. Ni'n cael gweld pwy sydd wedi ymuno ni a ble i chi. Fi'n cael map rhywbryd, a cael map tu ôl fi fan hyn, a rhoi pin ar y map i bob ysgol sy'n ymuno. Right, nawr i ni'n mynd i fod yn creu gwefan, yn sgrolio lawr yn ar y dudalen heriau, rhifau'r Titanic. Iawn? Felly, y teitl yw Rhifau'r Titanic. Nawr, llwch chi ddewis teitl gwahanol, llwch chi gael Cofio'r Titanic, neu Ffeithiau am y Titanic, neu Gwefan Titanic, fel lan i chi beth chi moyn roi. A wedi fel is-teitl bydden ni'n meddwl bod e'n synhwyrol i roi'ch enw chi. Lle roi gan Meredudd Jones, mewn fyna. Gret, a wedyn ni moyn llun addas fel cefndir i'r teitl yma. Felly dwi'n mynd i glicio ar y plus fan hyn, a wedyn dewis llun. A mewn fan hyn, dwi'n chwilio Titanic. Gewch chi ambell i lun lan, neu llwch chi roi shipwreck mewn. A rhywbeth fel yna. Iawn, hwnna'n effeithiol. Gret. Right. Y peth nesaf fi'n neud wedyn yw dewis thema addas yn syth. Iawn? Felly ddewis thema, i ni'n clicio ar yr hidlath, ar y ffon hyd, y magic wand, lan yn y cornel top ochr dde. A o dan hwn wedyn, dewiswch thema. Nawr, chymod, eto fi eisiau trial awgrymu dyddiad yr Titanic yn syddo, sef wrth gwrs nôl yn 1912. Felly fi'n mynd i fynd am rhywbeth sydd â ffont sydd yn edrych yn hen ffasiwn. Mae vintage wrth gwrs, mae llwyth o rhain edrych yn eitha hen ffasiwn. Baldwin, mae un o'r Whimsian, Chic, Chronicle, Bruce, Wesley, mae hwnna'n edrych yn hen ffasiwn, Nightcap yn edrych yn hen ffasiwn, mae Trek yn edrych yn eitha hen ffasiwn. Byddwn ni ddim yn iwsio crisp, dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych felly yn rhy gyfoes, rhy modern. Right, great. Dyna'r teitl fyna wedi wneud. Dewch i fi gael roi enw'r wefan. Rhifau'r Titanic. So enter. Great, hwnna wedi wneud. Neidio draw i'r iPad te. Nawr, mae defnyddio yr iPad a'r porwr i greu gwefan, a gweud gwir yn broses tebyg iawn. Maen nhw'n edrych bron yn union o'r un peth. I ddechrau gwefan ar iPad, ni'n clicio ar y plus mawr glas ar waelod y sgrîn. A chi'n gweld, mae edrychiad hwnna yn debyg iawn i beth dwi'n newydd wneud. Mae'n fwy tebyg na beth oedd e pan o'n i'n creu poster. Mae'r apiau creu dylunion yn fwy gwahanol rhwng yr iPad a'r porwr. Mae creu gwefan bron bod union rhywbeth. Right, add a title,
rhifau'r Titanic gan Meredudd Jones. Iawn. Gret. A wedyn ar gwaelod, chi'n gweld mae'n dweud ffoto. Tap fyna. A find free photos. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn. Search for an image. Titanic. Chwilio. No results. OK. Na chwilio am shape. Wreck. Chwilio. Dim byd fyna. Pam ni te? Mi wedi gwneud hwn o blaen a cael llwyth o bethau. Na, sy'n mynd yna. Na, sy'n mynd yna. Find free photos. Find free photos. Search. Ship. Right, dwi'n meddwl bod dwi'n cael problem gyda'r we fan hyn, dwi'n meddwl, o ran yr iPad. Chwilio. Na, sicr byddai'r ein yn dod lan fel arfer. Right, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ail ddechrau app yr iPad i ni gael gweld. Felly, os chi'n cael problemau fel hyn, mae rhywun yn gweud helo. Caryl Simpson John, siwr i chi? Bore da o ddosbarth pen yr allt, Ysgol y Bedol. Siwmai, diolch am ymuno, croeso enfawr i chi i'r sesiwn. Right, nawr, os chi'n cael trafferth fel yna ar iPad, then ni wastad yn gweud, just ceiwch yr app i lawr. Gorwch yn ôl lan. Iawn, mae'r pethau yma'n digwydd i ni gyd drwy'r amser. A fi My Pages fan hyn, rhifau'r Titanic. Chi'n gweld yna os mwyn yn mynd i weithio trwy'n. Photo, find free photos, a na i drial Titanic eto. Titanic. Dim byd. OK. Dwi'n meddwl felly bod yna'n rhywbeth i'n neud o'r we gyda fi. Fel arfer bych chi'n mynd lan. Os ydych chi'n cael rhywbeth drafferth fel chi dal yn mynd i gallu ychwanegu yr adrannau a felly dod nôl i ychwanegu'r lluniau pan bydd y we yn bihafio. Right, nôl y fide i'r porwr. I weld, gobeithio bydd popeth yn gweithio draw fyna. Dyma fe. Right, OK, nawr. Mae'n hapus gyda'r thema, felly dwi'n mynd i glicio nawr i gael thema i lawr. A nawr, be fi eisiau gwneud yw ychwanegu'r adran gyntaf, y ffaith cyntaf. Felly i wneud hynny, dwi eisiau sgrolio lawr, fel sy'n fi ar y wefan a fi'n mynd lawr, a fi yn moyn cynllun hollti. Iawn, split layout, cynllun hollti. Felly rhoi llun ar y chwith a ffeithiau ar y dde. Right, felly, draw na'r te dudalen heriau, clicio'r dudalen heriau fan hyn, a beth dwi eisiau chi wneud, dwi wedi rhoi gormod o ffeithiau fan hyn. Dwi ddim yn meddwl bod eisiau chi ddefnyddio rhain i gyd. Iawn? Felly, dywyswch ffaith i chi meddwl sy'n ddiddorol. Dwi'n hoff iawn o'r ffaith yma. O'ch chi'n gwybod hwn? O'n i ddim yn gwybod hwn. Mae'r Titanic yn enwog am gael 4 simnau. A chi'n gwybod bod un ohonyn nhw yn un ffug. Oedd e ddim yn neud i byd. Dim ond 3 simnau oedd yn gollwng mwg y stem ar y Titanic. Oedd y 4ydd un wedi cael ei adeiladu, jyst yn mwyn neud y llong i edrych yn well, i wella ymddangosiad y llong. Gwario holl arian yna ar simnau oedd yn neud yn rhywbeth. Right, dwi'n mynd i gopio'r testyn yma, llusgo dros y fe, clicio a llusgo dros y testyn yma i gyd, a ar y bysellio yna dwi'n mynd i wneud Control-C i wneud copy. Right, neidio nôl draw i Express, a fan hyn nawr ar ochr dde, ar ochr gwyn y cynllun hollt, dwi'n mynd i ddewis testyn. Iawn? A mewn yna, nawr dwi'n gallu gwneud Control-V, a mae'n mynd i lido hwnna mewn. Iawn? Nawr, uwch ben hwnna dwi eisiau teitl, felly dwi'n mynd i glicio ar yr plus. Mae'n ymddangos bod chi ond yn mynd ar goll. Dwi'n glicio ar ty, fan hyn, a y rhif pwysig fan hyn wrth gwrs yw 4. Nawr, mae hwnna'n bwysig, felly, be dwi eisiau gwneud yw dewis y rhif 4 yna, a droi fe fod yn H1, header 1, sef teitl mawr pwysig. Na fe? A dwi'n meddwl bod yn neud synwyr i fi i ganoli'r testyn yna. Gret. Nawr, ar ochr chwith, wedyn, mae eisiau llun addas ar gyfer y ffaith yma. Felly, dwi'n mynd i glicio ar ychwanegwch eich delwedd, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel steam neu smoke. Steam. Ar gyfer y mwg oedd yn y mas da ni o simneiau Titanic. Hwna. Gret. Iawn. Be dwi'n mynd i wneud nawr te yw yr un broses to,
gyda ffaith arall. Felly dwi'n sgrolio lawr a dewis cynllun hollti eto. Iawn, gweld? A'r tro yma, chi'n gweld, mae wedi mynd i'r gwrthwyneb. Mae'r ffeithiau yn mynd i fynd ar yr ochr chwith, a mae'r llun yn mynd i fynd ar yr ochr dde. Felly byddai'n dod draw. Nawr, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr i wneud yr un broses. Felly, rhaid nawr chi sy'n ar y porwr, beth sy'n eisiau chi wneud nawr yw ychwanegu 2 neu 3 ffaith am y Titanic mewn rhifau, mewn cynllun holl i bob un. Ia? Right, draw i'r iPad i wneud yr un broses. Dyma ni de. Sgrolio lawr, a chi'n gweld mae'n dweud split layout fyna, na dewis ola sydd â fi fyna ar yr ochr dde. Split layout. Gret. Nawr te, mae eisiau fi i wneud o draw i Chrome, felly na i switcho apiau nôl i Chrome. A lawr fan hyn nawr i'r testyn. A na i fynd am felly hwn, 80,000. Sef pris, y tocyn, oedd y tocyn fwyaf drud i fynd ar y Titanic. Mewn arian heddi, achos chi'n meddwl, mae unig goffa meddwl am faint mae gwerth arian wedi newid dros y blynyddoedd, ond os byddech chi'n troi'r pris y tocyn na mewn i arian nawr, arian heddi, bydde wedi costi 80,000 o bunnoedd. 80,000 i gael y tocyn fwyaf drud i deithio ar y Titanic. Waw! Unwaith chi wedi dewis eich testyn, dwi'n tapio ar y testyn sydd wedi ddewis, a wedyn dewis copy. Iawn? Neidio nôl nawr te i Spark Page, a dwi'n ni clicio ar y plus bach ar yr ochr gwyn yr cynllun holl, a text. Iawn. Oops. Text. A wedyn, chi'n gweld le mae'r linell, yr cwrsydd yn blincio. Fan hyn. Dwi'n ni tapio unwaith fyna. O, dim copy. O, paste eisiau. Na fe, glido fe draw. Dwi'n glido hwnna mewn, a wedyn wrth gwrs dwi eisiau rhoi wedyn lam yn hyn, text eto, a dwi'n mynd i roi 80,000 mewn yna. 80,000,000, a mae hwn hefyd yn mynd i fod yn header 1 wedi canoli. O, na beth nes i ddim wneud ar yr iPad, oedd newid thema hwn. Os o'n i mewn rhyw panic, achos bod y lluniau ddim yn gweithio. Chi lan ar y top fan hyn, lle glicio ar y hidlath, chi'n gweld? A ni cael yr un dewis themau, a beth sydd draw ar y porwr. Ydy lluniau'n behofio nawr? Dewch ni gael trial e. Find free photos. A dwi'n mynd i, find free photos. A fi'n i chwilio am ocean. Dewch ni chwilio am rhywbeth syml. Na, fi'n credu bod eisiau gwneud rhywbeth o restart ar iPad i yn gyfan gwbl. Iawn? O'n i'n gwneud hwn ddoe oedd yn gweithio perffaith, felly fi'n siŵr bod e'n gweithio'n iawn gyda chi sydd ar yr iPads. Felly dwi ddim yn mynd i gwastraffu'n amser ni nawr yn troi'r iPad mae ffordd oedd gael ein ôl arno. Iawn? Right, felly, chi'n gweld mae da fi cynllun hollt, rhaid drial ychwanegu delwedd fan hyn, dwi'n geso, dwi'n dychmygu bod e ddim yn mynd i weithio, Steam. Na, iawn, dwi ddim yn cael unrhyw luniau nawr yn llwytho ar yr iPad y fi. Fi'n siŵr sy'n ni'n cael iPad lawr agor yn o lan, bydde fe yn, ond dwi'n ddim yn mynd i wneud na nawr, iawn? Chi'n gallu gweld beth yw'r broses. Ar yr iPad, fi'n ychwanegu cynllun hollt arall, a wneud rhywun peth, ychwanegu'r ffeithiau yna mewn. Right, nesaf te, i fi moyn wneud glideshow. Nawr, mae un set o ffeithiau gyda ni fan hyn, sydd i gyd i wneud â bwyd. Fel fan hyn. Nawr, bydde rhain yn gweithio'n gret fel sioe sleidiau o ffeithiau. Iawn? Chi'n mynd i greu glideshow. Mwyn bwyd o teithio'r creu. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw, neidio nôl, dyma ni. Dwi'n mynd i wneud fy ail ffaith fan hyn. Right. Na i wneud hwnna'n gyflym nawr te. Na i just delay yr ail ffaith yma. Felly, chi nawr wedi cael amser i roi 2 neu 3 ffaith ar gynlluniau hollt fyna. Ond unwaith chi'n barod nawr ar gyfer yr adran nesaf, ni'n mynd i ddewis tro yma glideshow. Right. Nawr, beth yw'r bwydydd mae ffeithiau dyn ni'n dan nhw? Wel, yr un cyntaf yw... Right. Felly, dewch i ni gael chwilio am eggs. Fyna. Great. Dwi'n mynd i fynd am
hwn. Nawr, pan ydych chi'n creu glideshow, mae stw'n ddefnyddiol i gael llun sydd â falle bwlch ar un ochr, gwacter ar un ochr, achos gywch chi roi'r testyn fyna. Sdim rhaid i chi, sdim hwnna'n angenreidiol, ond mae yn helpu bod yna ryw le gyda chi rhywle. Right, y ffaith nesaf wedyn oedd bod 40 tunnell o datos ar fwrdd y Titanic. So, potatoes. Iawn. Am y un yma, dwi'n mynd i fynd am hwn sy'n llenwi fe gyd. Sdim rhaid i chi gael y bwlch. Okay? Ond mae'n neis i gael y bwlch, ond sdim rhaid i chi. Gewch chi weld pam nawr. Right, y ffaith nesaf wedyn yw 7,000 lettusen. Lettuce. 7,000 o lettuce. Letysau. Beth yw fwy nag un letys? Letysen? O, dwi'n meddwl mai letys yw e. Letysen yw un, a letys yw'r mwy nag un, dy fe? Felly 7,000 letys, o letys. 7,000 o letys. A wedyn 36,000 o afalau. Waw. Apples. Dwi'n licio bwlch na, mae hwnna'n rhoi fi fyna. A wedyn 1,000 torth o fara. Waw. Loaves. Pain. Hwnna. Gred. Roi. Felly mae'r lluniau di fi mewn trefn. Os ych chi moyn newid y trefn, ych chi'n neud na gan glicio ar lun a wedyn defnyddio ei fyny ac i lawr, neu taflu'r bin, neu dewis rhywbeth yn ei lefer os ych chi eisiau. Iawn, ond i fi'n hapus gyda trefn y lluniau yna ar gyfer yr sioe sleidiau, gyfer y glide show. Felly, unwaith chi'n hapus wedyn, chi'n clicio ar cadw sy'n lam yn yr cornel top ochr dde. Cadw. Iawn. A chi'n gweld beth mae'n wneud o dan yr ffaith ola, fan hyn, dyna fe, i chi nawr, chi'n gweld hwn. A wrth sgrolio, mae cerdiau yn ymddangos ar y llun. Mae'r cerdiau yma yn bihafio yn union yr un ffordd a ochr gwyn cynllun sydd wedi hollti. Felly'r un peth yn eich wneud ar ochr gwyn cynllun wedi hollti, allwn ni wneud yr holl beth yna ar y cerdiau yma sy'n ymddangos. Ond hefyd, allwn ni newid lleoliad y cerdiau. Nawr, gyda'r wyau, fi moyn yr cerdyn i fod fyna. Gyda'r tatws, wel, mae'n bod e yn y canol. Iawn? Bod e yn y canol fyna. Letys, mae'n i hwn fod yn y canol hefyd, achos does dim bwlch yn gweud y gwir, unrhyw le ar y llun. Y fale, mae'n bod hwnna yn y canol. Na fe. A wedyn, y bara, mae'n bod e'r chwyth fan hyn, fel bod ni'n gweld y bara ar ochr dde. Right. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gael trapper yn neud hwn ar yr iPad. Ond dewch chi'n dangos i chi sut fyddech chi'n neud e. Sgrolio lawr, dewis glide show, fan hyn. Right, a dwi ddim yn dangos lluniau fi fan hyn. Dwi ddim yn mynd i gallu creu y glide show yma fan hyn. Ond byddech chi'n neud yr un broses yw e. Chi'n dewis y lluniau, a bydd yn ychwanegu nhw i ganol y sgrin, fel o'n i'n neud ar y porwr, just nawr. Na, os dim byd dwi'n mynd i chi neud fan hyn, na. A wedyn, unwaith chi wedi wneud na, chi'n gweld y cornel top sy'n dweud done, chi'n tapio done, a bydd e'n ymddwyn yn union fel ma fe dy fi ar y porwr, chi'n chi llusgo'r cerdio amgylch ac yn y blaen. Iawn? Felly, na i neidio nôl nawr i'r porwr, a na i aros na. Iawn? Rhaid chi sy'n iPad. Mae popeth yn ei wneud nawr ar gyfer gweddill i wers yn mynd i weithio yn union y beth ar y porwr beth bynnag. Right, dechrau ni gael dod draw ar ffeithiau te. Felly'r un cyntaf fan hyn yw'r wyau. Right, ni gopio, bwydo'r teithio'r creu, roedd 40,000 o wyau. Copi. Draw. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Control V, glido. Right, dechrau ni gael meddwl am fformat hwn. Dwi'n moyn o'r fawr yna. O, dwi'n man yma. Wyau. Dot. Ellipsis. A allai hefyd ddewis, dwi'n meddwl allai ddewis, na, achos bod e'n header 1, dwi ddim yn gallu gwneud e'n bold na ddim byd. Iawn, mae'n iawn. Mae'n bwydo'r teithwyr ar creu, roedd 40,000 o wyau. Sgrolio lawr. Right, beth yw'r ffaith am y tatws? 40 tunnell o datws.
Iawn, clicio ar y plus, ychwanegu testyn. A weithiau, chi roi'r 3 dot eto, y tanwyr llawn, tair gwaith, ellipsis. Control V, glido hwnna mewn, a wedyn 3 dot eto. Fel na, iawn. Nawr, sdim rhaid i chi, o ran atal nodi cywir, sdim rhaid i chi gael y 3 cynta na, iawn. Ond mae'n gallu helpu i ddangos bod hwn yn barhad o frawddeg sydd wedi dechrau barod. Ond mewn gwirionedd, mae'r 3 dot ar y cerdyn cynta yn gywir yn dangos bod ni heb orffen y frawddeg. Mwyn bwydo'r teithwyr o'r creu roedd 40,000 o wyau, 40 tunnell o datws, o'na lot o chips, 7,000 letysen, dot, newid hwnna i header 1, canol i'r testyn, sgrolio lawr, faint o afal, 36,000 o afalau. Sa'n gallu dychmygu gwybod yna o afalau, sa'n gallu gweld hwnna yn ychymeg y gwir. 1, 2, 3, clic, header 1, canoli, iawn, a ni wedi cyrraedd yr un olaf, ac 1,000 torth o fara ar fwrdd y Titanic. Mae hwnna'n lot o fwyd. A header 1, canoli. Great. Right. Now, beth sy'n eisiau chi wneud wedyn, iawn, i ni wedi cyrraedd diwedd y sesiwn, mae munud bach dyn ni'n just sôn â chi am beth byddwn ni'n wneud nesaf. Nawr, os byddwn ni'n chi nawr o'n dod o hwn i ben, byddwn ni falle yn ychwanegu cynllun hollti arall ar y gwaelod, gyda un neu ddoi arall o ffeithiau unigol o fan hyn. Neu, allech chi hefyd, iawn, a beth yn hwyl, yw allech chi lawr-lwytho eich poster, ychwanegu'ch poster fan hyn, iawn, le mae'n gweud ychwanegu eich delwedd, llwytho i fyny o'r ddyfais, ychwanegu'ch poster fyna, a wedyn, gyda hwnna wedyn, allech chi ysgrifennu ar yr ochr dde am eich prosiect Titanic. Allech chi sôn am y ffaith bod chi'n fod dysgu efo Titanic, bod chi wedi meddwl am beth fydde angen yn chi petai chi ar fad achub am sbel, a pethau fydde chi yn moyn mynd gyda chi, a bod chi hefyd wedi bod yn dysgu am ffeithiau rhifiadol am y Titanic gan greu tudalen we. Felly, gallech chi ddefnyddio ran waelod eich gwefan chi fel crynwad, fel i grynhoi y prosiect cyfan. Chi gael felly gwerthuso, beth chi wedi bod yn gwneud, beth yw'r sgil mwyaf anodd chi wedi dysgu yn ystod y prosiect yma? Beth yw'r ffaith mwyaf diddorol wnaethoch chi ddysgu am y Titanic? I fi, yr ffaith bod 4 simnau a bod un ohonyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth yw e. Beth oedd fwyaf anodd? Pa sgil ar Adobe Express oedd fwyaf anodd? Beth ych chi wedi gwneud am y tro cyntaf erioed ar Express chi ddim wedi cael cyfle i wneud o'r blaen. Iawn? Gallech chi ysgrifennu lawr fan hyn nawr rhyw fath o grynhoad o grynodeb o'r prosiect cyfan. Right. Pan ych chi'n barod i rannu fe, i chi'n defnyddio'r un broses a pan o'n i'n creu'r poster, ni'n clicio ar rhannu, a chi'n clicio cyhoeddi i'r we, a mae hwnna wedyn yn mynd i greu dolen. Allwch chi weld rhagolwg o sut fydde eich gwefan chi'n disgwyl ar y we, gan glicio, a dwi'n gwir, chi'n glicio ar y llygad neu ar y botwm cyflwyno. Iawn? A mae hwnna yn mynd i lwytho'ch gwefan chi lan, a fi wastad yn gweithio pobl i wneud hwn, achos fel hyn, newch chi weld yr animeiddiadau automatic sy'n cael ei ychwanegu i'ch gwaith chi. Pan fi sgrolio, mae'r testyn sefyll yn yr un man, ond mae'n symud yn bach, mae'r llun yn sgrolio tu ôl iddo fe, a wedyn mae'r testyn yn diflannu, dyna'r ffaith gyntaf, a nawr ni'n cyrraedd y glideshow, a fi'n dwlu pan ni'n cyrraedd y glideshow, achos beth sy'n digwydd yw, mae'r lluniau cael ei datgelu, cael ei datguddio, wedyn wrth sgrolio, mae'r cerdyn cyntaf yna'n ymddangos, cadw sgrolio, a beth sy'n digwydd nawr yw, mae'r llun cyntaf yn toddi fewn i'r ail lun, waw, cerdyn nesaf, llun yn toddi o'r tatws i'r letys, cerdyn nesaf, a chi weld allai sgrolio nôl, newid cyfeiriad, ni'n dwlu ar fel mae'r glideshow yn gweithio. Iawn, a chi ddim ond wir yn ei weld pan chi'n clicio ar yr botwm play na, botwm cyflwyno na, mwyn gweld e.
A byddai unrhyw ti'n clicio ar y ddolen yna i ddod i'ch gwefan chi'n gweld yn union y ffordd yma. Mae'n edrych mor broffesiynol. Ar y gweilo wedyn, cynllun holl, gyda'r agor ffeithiau, neu felly eich crynodeb chi, eich gwerthusiad chi o'r sgiliau chi wedi dysgu. Right, dyna ni te ffrindiau. Diolch enfawr i chi am ymuno. Diolch yn fawr hefyd i'r un o'ch chi nath roi sylwadau, fel bod ni'n gallu gweld o ble o'ch chi'n ymuno heddi. A dewch i'r wers nesaf, ffrindiau, iawn. Os ych chi'n mwynhau, mae yna wersi mlaen bob wythnos rhwng nawr a hanner tymor Silgwyn. A wedyn, just cyn hanner tymor Silgwyn, fyddwn ni'n cyhoeddi wedyn yr amserlen gwersi ar gyfer gweddill tymor yr haf. A wedyn ni wedi cyrraedd gwyliau'r haf. Wel, mae wedi mynd yn gyflym, mae'r flwyddyn ysgol yma wedi hedfan heibio. Newch yn rhywbeth bod chi'n ymuno. Please, os ych chi yn rhannu rhywbeth ar cyfryngau cymdeithasol, tagiwch yr Ysgol Digidol, Adobe Meredudd Jones. Tagiwch chi mewn fel bod ni'n gweld eich gwaith chi. A os allwch chi hoffi y fideo yma ar YouTube, a os allwch chi dan ysgrifo i'r sianel Ysgol Digidol, bydd yna'n helpu ni i gadw y sesiynau yma i fynd am byth bythoedd amen. Right, diolch enfawr, ni wedi mynd dros 5 munud ymddeiriadau os ych chi'n hwyr yn mynd mas i chwarae. Ond diolch am ymuno gyda fi, wedi cael lot o hwyl yn neud hwn, a welai chi ar y sesiwn nesaf. Hwyl am y tro!